Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mathew Malong Bill. Batang berita, Sitak Sibu Jaya benung mansang ari pasar mit nyadi mengeri satelit di Sibu ke chukup manah sereta disikap enggau bemacham perengka guna. Kenu ku Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, transformasyen ke jampat diasaika Sibu Jaya asil kerejasama tegap Perintah Sarawak enggau raban kontraktor ti betuaika Chairman Eksekutif Amcorp Group Berhad, Tan Sri Azman Hashim. Ku iya, Sibu Jaya ukai semina disikap enggau perengka guna moden tang mega ngembuan perengka guna lumba ke baru, Palan Lumba Komuniti Azman Hashim asil pemeri Tan Sri Azman Hashim empu. Sibu Jaya adalah satu kawasan pekan ataupun bandar yang sedang membangun. Dan saya mengucap terima kasih kepada pihak developer yang diketuai oleh Tan Sri Azman yang telah dapat membuka kawasan ini dan bersama-sama dengan Kerajaan Sarawak telah menjadikan satellite town of Sibu yang begitu cantik sekali. Dan malam ini saya rasa tuan-tuan, puan-puan, adik kakak sekalian boleh melihat bagaimana kita mempunyai kemudahan yang terkini untuk kita membangunkan kawasan ini, termasuklah sport center yang dianugerahkan oleh Tan Sri Azman Hashim. Thank you very much, Tan Sri. Premier Sarawak madah munyi nya maya bejadi Kepala Lumba Komuniti Azman Hashim enggau Lumba Olimpik Khas Sarawak ke-6 di Sibu Jaya kemari. Ku Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari, Sibu Jaya deka nyadi cuan pemansang mengeri laban pelin pemansang ia cukup berurun serta berbida ari mengeri bukai. Saya secara kebetulan dilantik menjadi Menteri Perumahan ketika itu dan saya dengan rakan-rakan saya termasuklah Dr. Soon Teck, Saudara Wahab Aziz dan rakan-rakan lain telah membuat satu plan lain daripada yang lain dengan boulevardnya dan juga dengan satu plan yang mendapat award diiktirafkan dari sudut susun atur Sibu Jaya. Dan Sibu Jaya menjadi model dalam pembangunan bandar di hari ini. Berebak enggau nya Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah, pejalai ari Padang Bilun Sibu ke Bandar Sibu deka lebih muntang enti jalai Boulevard di Sibu Jaya dikemanah nyadi jalai raya begembar enggau rembus ngagai jalai ke sama nuju ngagai puak mengeri. Jaya kita Boulevard tu sekarang ini kita panjangkan dengan jalan baru. Dan jalan baru tu adalah dual carriageway. Dan akan bertemu dengan satu lagi jalan yang menuju ke Bandar Sibu, iaitu Jalan Kok Yin Kim. Jadi mana orang datang dari airport ya, siklah yang lilin lagi. Yang boleh guna Sibu Jaya terus ke Jalan Kong Yit Kim. Sama datai bini Premier Sarawak Puan Sri Datuk Amar Jumani Tun Tuanku Bujang, Sapi Premier Sarawak Datuk Seri Profesor Dr. Sim Kui Hian, Menteri Pemansang Orang Induk Anak Mit enggau Pengelantang Komuniti Datuk Seri Fatimah Abdullah, Duta Khas Menteri Besar ke Republik China Datuk Seri Tiong King Sing, Pemangku Sekretari Perintah Sarawak Datuk Seri Muhammad Abu Bakar Marzuki serta bala pemesai kebukai. Nangkan kenya Premier Sarawak Madah, Perintah Negeri benung ngelanggur atur baru dikena mutar ke penanggul bah bak Sibu. Ku iya nyemak perkara tu terputar, Sibu bisi penau berubah nyadi Negeri Besar Amsterdam di Belanda, ke disikap enggau entali air serta oleh mata penatai temuai. Kini tu kami lagi plan dengan Bukit Asek. Bukit Asek kesian nanggang air banyak sia. Dan wang Sibu malah kena flood. Banjir. Tadi saya ada mesyuarat. Kita nak mempunyai pendekatan baru untuk mengatasi banjir itu. I'm sure we can do it. Untuk membangunkan Sibu. Dan kalau ini berlaku, berjalan dengan baik, Mungkin, mungkin lah. Tu bukan janji, mungkin. Sibu macam Amsterdam dengan kanalnya. Kalaulah Sibu tu macam Amsterdam dengan kanalnya, banyaklah wang turis datang situ. Berebak enggau nya, Premier Sarawak madah Palan Lumba Komuniti Azman Hashim deka nyadi pelasar dikena nempa atlet menua tu ke ulih pengari ukai semina ba Sarawak tang mega ba renggat antarabangsa. Sudah tentu stadium ini akan menjadi kemudahan untuk kita melatih para atlet kita, para sokan kita supaya mereka bukan sahaja jaguh Sibu Jaya tetapi jaguh dunia seperti Pandela. Dan kita di Sarawak banyak juga potensi di dalam arena sokan ini. Dan saya yakin dengan kemudahan yang ada di Sibu Jaya ini, ia dapat menambah lagi para atlet kita yang boleh berlatih di Sibu Jaya dan akhirnya dengan coach yang baik boleh menjadi atlet peringkat dunia, insya-Allah. Dulu ari nya Dato Sri Fatimah Abdullah bejaku iya meri terima kasih ngagai Tan Sri Azman Hashim laban udah ngemendarka palan lumba nya diguna ungkup keterubah iya endur ngatur Lumba Olimpik Khas Sarawak keenam ti deka diatur berengkah 1 nyentuk 3 Julai 2022. Ku iya, pengawa bejadika serentak lumba enggau kompleks nya chukup besai reti ngagai Lumba Olimpik Khas Sarawak lebih agi ungkup raban nyelai pendiau OKU. Sehubungan itu, saya ingin menzahirkan seikhlas penghargaan dan rasa terharu kami di atas kesudian penyumbang utama pembinaan Community Sports Centre Sibu Jaya yang berbahagia Tan Sri Azman Hashim, Executive Chairman Amcorp Group Berhad, kerana bermurah hati untuk membenarkan penganjuran The Sixth Special Olympics Sarawak State Games sebagai pengguna pertama kompleks sokan ini. Kita beri tepukan gemuruh. Sesungguhnya perasmian The Sixth Special Olympics Sarawak State Games sempena perasmian Azman Hashim Community Sports Centre pada malam ini amat bermakna kepada Special Olympics Sarawak khasnya dan OKU amnya. Nerang silik, Dato Sri Fatimah ke mega Chairperson Lumba Olimpik Khas Sarawak madah urung 360 atlet, 154 raban volunteer enggau 106 jurulatih deka ngambi bagi ba pekit lumba serak tu. Dalam Special Olympics Sarawak edisi ke-6 ini, bilangan yang terlibat adalah seramai 360 atlet, 154 sukarelawan dan 106 jurulatih. Acara-acara sokan yang dipertandingkan dalam 2 hari bermula esok adalah acara renang, bowling, trek dan padang, bocce, bola sepak, badminton dan table tennis. Ngelansa pekara bukai, iya madah Sarawak deka nganjur raban atlet para ke Kuala Lumpur kena 30 Oktober tu ila masuk pekit lumba para Sukma ke ditaga diatur kena 2 nyentuk 6 November 2022. Ungkup rikod, Sarawak mujur nyadi champion 13 kali bejurut ba pekit nya. Berebak enggau nya, Tan Sri Azman Hashim bejaku iya madah raban Amcorp berengkah ngemansangka Sibu Jaya 27 taun ke udah kenyau ari 1995. Ku iya nyentuk diatu lebih 6,000 buah rumah digaga enggau udah endur diau sereta urung 300 begunan kedai komersial dibuka lalu servis ukai semina ungkup peranak Sibu Jaya aja tang mega ungkup sida bukai ke datai ari menua pesisir. As you are aware, the Amcorp Group started developing Sibu Jaya in 1995, 27 years ago. To date, there are more than 6,000 homes built and occupied, and approximately 300 commercial shop houses in operation to provide convenience and services not only to Sibu Jaya residents, but also to those from further away rural areas such as Kapit, Kanowit, Selangau, Durin, and so forth. Throughout the years, support from the Sarawak state government has always been forthcoming with so many amenities such as schools, police headquarters, hospital, bomba, public library, mosque, and many new roads and highways being built for the benefit of Sibu Jaya. Which Iya mega berasai gaga laban udah ngamatka semaya meri palan lumba ke disikap enggau bemacham perengkaguna ba dalam enggau luar beungkus 13.9 juta ringgit ungkup peranak Sibu Jaya. Berita udah tu, Sarawak endang pemain industri kontraktor kapal ke chukup beguna enggau pemiki kapal ba Malaysia pia ku Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin. Iya madah tebal agi pengkalan enggau aktiviti ngaga kapal laku agi ba Sarawak, ianya ari 100 pengkalan ke bisi dibuka ba selampur Malaysia, 59 buah pengkalan endang ba Sarawak. Ku iya ba Sarawak bisi 5 pengkalan di Kuching, 40 di Sibu, siti ba Bintulu, 12 di Miri enggau siti ba Limbang. Iya mansutka jaku nya maya bejadika program Taklimat Perambu Sempekat Baru bekaul enggau Konvensyen Antarabangsa ungkup Pengelikun ba Tasik SOLAS 1974, Akta Nganjung Pedagang Pengelikun ba Tasik 2020 di Miri kena hari 4. Iya madah tu mandangka sektor maritim di Sarawak udah mayuh mantu nyungkak ekonomi Sarawak. Datuk Seri Lee mega madah, taklimat nya beguna amat laban semua pemain industri ba sektor kapal ulih nyikap diri enggau nambahka penemu pasal chara gawa ke pemadu manah nyapai juluk SOLAS. Ku iya, Serakup Maritim Antarabangsa IMO, Skim Audit Menua Sekutu IMSAS berengkah nyadi skim volunteer ba taun 2006 enggau nyadi sempekat mesti kena Januari 2016. Tuju nya dikena nyikap menua sekula ke diaudit nengah perati penuh enggau ngembuan juluk ke ngasi dikena nyaga iya enggau bejalaika instrumen IMO mandatori ke bisi kena bungkur skim nya. Nya alai iya madah beguna amat penyikap diri dikena bejalaika pengawa sereta nitihka atur instrumen mandatori IMO. Di Kota Samarahan, Kaban Parlimen iya Datuk Rubiah Wang bisi datai matau projek miki sistem entali ai ba sekeda genturung pendiau ba Kota Samarahan hari 4. Antara genturung pendiau ke bisi diabas iya nya Kampung Mang, Kampung Muara Tua enggau Kampung Pinang Hilir. Pejalai iya disempulang Pegawai Pelilih Samarahan Anwar Daan, raban ari Opis Parit enggau Entali Ai DID bagi menua Kuching Samarahan. Maya matau projek ba Kampung Mang, penghulu iya Othman Ryan maya dirandau, madah diri meri terima kasih ngagai ungkup projek nya lalu ngarapka nengah pemisi sistem parit ke manah nya, peranak menua nya ulih ngemeratka pemeresi ba kandang rumah diri empu. Udah nya maya ngabas Kampung Muara Tuang, Tuai Komiti Awang Nasihin Awang Samah meri terima kasih ngagai Datuk Rubiah Wang laban ketegal penyiru iya, ngujungka peminta sida semenua dikemujur iya nya bulih sistem parit ke menyana. Nangkan ke nya ba Kampung Pinang Hilir, Tuai Komuniti sida Forkan Jamain madah, pengawa miki nya beguna amat laban sistem parit ke lama chukup mit enggau enda tetangkupka peminta sida semenua. Nya alai ku ari projek nya ulih mantu sida semenua ngasaika pengidup ke lebih lantang enggau meruan. Berebak enggau nya, Datuk Rubiah minta raban pemiki jampat datai nyema bisi sebarang komplin diterima dikena nyeliahka penyadi parit alit enggau ke bukai. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Mathew Malompil. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS, nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube. UKAS bekunsi penerang ke amat.